mengenang almarhum Kiai Haji Ahmad Zuhdianur. Lahir di Banjarmasin tanggal 10 Februari tahun 1972. Ayahnya bernama Kiai Haji Muhammad bin Jafri dan ibunya bernama Haji Zahidah binti Kiai Haji Asli. Ayah dan kakeknya dari pihak ibu merupakan ulama yang cukup terkenal di kalangan masyarakat. Ayahnya merupakan alumni Pondok Pesantren Darussalam Martapura dan berteman dekat dengan Kiai Haji Muhammad Zaini Ghani. Ayahnya juga merupakan pimpinan Pondok Pesantren Al-Falah setelah KH Muhammad Sani meninggal. Sedang kakeknya merupakan ulama yang tinggal di Alabio. Sisi keulamaan dari ayah dan kakeknya ini kemudian menurun kepadanya. Guru Zuhdi, atau Abah Haji panggilan akrabnya, hanya sampai tingkat SD. Ia kemudian melanjutkan ke Pondok Pesantren Al-Falah di Banjarbaru yang dipimpin ayahnya. Namun hanya bertahan 2 bulan dan memilih berhenti karena sering sakit. Ia kemudian dikirim ayahnya ke Alabio untuk dididik oleh sang kakek. 1 tahun ia belajar di Alabio. Karena kakeknya meninggal, ia kembali ke Banjarmasin. Ayahnya kembali mendidik beliau kepada KH Abdus Syukur di Teluk Tiram. Setelah KH Abdus Syukur meninggal, oleh sang ayah, Guru Zuhdi diserahkan kepada Kiai Haji Zaini Abdul Ghani untuk dididik lebih lanjut. Setelah menuntut ilmu cukup lama di bawah bimbingan Guru Sekumpul, Guru Zuhdi kemudian mengajar di Pondok Pesantren Al-Falah. Hanya sekitar 2 tahun ia mengabdikan diri di pesantren ini. Ia kemudian berkonsentrasi untuk membuka pengajian agama di Banjarmasin. Meninggal di usia 49 tahun pada tanggal 2 Mei tahun 2020, Rumah Sakit Medistra, Jakarta, dan dimakamkan di Banjarmasin, meninggalkan satu orang istri yang bernama Haji Nurul Patlani. Simak tausiah di pengajian beliau. Kalau Allah itu kita anggap baik, memberikan yang terbaik, puji, sanjung. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Buktikan. Sidin orang baik. Sidin orang yang luar biasa, memperhatikan, memberi kita rahmat, memberi kita anugerah. Ada yang kadang-kadang sembahyang 500 rakaat, bahkan ada nang 1000 rakaat, karena isi sembahyang memuji. Sebelum lanjut, jangan lupa like, subscribe, share, dan tekan tanda loncengnya. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وحديث المصطفى صلى الله عليه وسلم أحسن وأشرف وأوضح من الكل، حيث قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والأحمق من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله. Dari pembicaraan kita beberapa minggu yang lalu, bahwa selain daripada menuntut ilmu, kita disuruh untuk berbuat kebaikan. Berilmu artinya punya pengetahuan, punya pahaman. Ini modal utama. Dan seyogianya, mudah-mudahan, terutama kita orang Banjarmasin, memahami betul, meyakini betul, jawaban hidup hanya satu, ilmu, makrifat, paham, mengerti. Ketika garing, jawaban garing bukan sehat. Jawaban garing paham dan mengerti bahwa garing ada mengandung hikmat, ada mengandung kebaikan. Hingga hati ini belajar memahami dan menerima. Kalau sudah hati memahami, menerima, akan menikmati dengan garing tersebut. Hingga jujur mulut berkata, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Jawaban garing ilmu. Jawaban garing sehat, bukan jawaban. Setelah paham garing ada hikmatnya, ada kebaikannya, dia tetap berobat. Tapi bukan menunggu jawaban, cuma melaksanakan aturan dan syariat. Sembuh, alhamdulillah. Kada sembuh, masalah sudah terjawab. Kadada lagi masalah. Inya ke rumah sakit sekedar melaksanakan perintah. Ada duit, ada doktor, beobat. Sembuh, alhamdulillah. Kada sembuh, sudah terjawab masalah. Begitu juga nasib seseorang ketika hidup serba kekurangan, fakir dan miskin. Jawaban hidup bukan sugih. Jawaban hidup paham dan mengerti. Bila sudah paham dan mengerti bahwa dalam kemiskinan ada kebaikan, ada hikmat, dia akan belajar memahami sekaligus menerima. Kalau sudah menerima, maka akan menikmati. Terus, inya tetap behuma, inya tetap betoko, inya tetap begawi, inya tetap beusaha. Kalaupun diberi Allah rezeki, alhamdulillah. Kalaupun kada diberi, masalah sudah terjawab. Semoga kita mencari itu di majelis-majelis taklim, di pondok-pondok pesantren. Ini yang penting, memahami, mengerti, belajar begamat, siang, malam, pagi, sore, apalagi buhan pondokan seharian dari pagi sampai juhur jam 1 mengejar itu ilmu, mengejar itu jawaban. Hingga dulu di pondok-pondok pesantren, al-ilmu nurun. Ilmu itu seperti cahaya dan petunjuk, jawaban hidup. Dari karena itu Sayyidina Ali berkata, "Al-ilmu khairun minal mal." Bahwa mengejar jawaban lebih penting dari mengejar kesugihan, karena kesugihan bukan jawaban. Nah, itu yang pertama. Kemudian, kalau sudah paham semunyaan yang Allah lakukan kepada kita mengandung kebaikan, kita pertama harus punya pikiran, punya pandangan bahwa ini baik dan harus diterima. Kemudian, kalau otak sudah berpikiran baik, menerima, nyaman, tenang, lalu memuji dan mengagumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kebaikan. Ini yang harus diamalkan. Lalu dibagi oleh Allah, ada yang ngaji Quran, ada yang salat, ada yang berzikir, ada yang berbuat baik ringkasnya. Gunanya apa? Membuktikan kalau Allah itu kita anggap baik, memberikan yang terbaik, puji, sanjung. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Buktikan. Sidin orang baik. Sidin orang yang luar biasa, memperhatikan, memberi kita rahmat, memberi kita anugerah. Ada yang kadang-kadang sembahyang 500 rakaat, bahkan ada nang 1000 rakaat, karena isi sembahyang memuji. Muntungnya kada pernah dulak, karena inya merasa bahwa orang nang dipujinya ni dasar baikan. Dasar baik. Luar biasa baiknya. Kenapa? Kenapa bisa merasakan baik? Inya paham. Memang diurut sakit, tapi justru karena paham diurut itu jadi bagus. Pahaman yang bisa menjawab urut itu bagus. Urut itu baik. Walaupun sakit diurut, apalagi kena uratnya. Kuciak, kuciak. Hancur, tereplek tukang urut, digendahnya, kesakitan, tapi mahakuni, menerima, tuntung memberi amplop kah pulang, baucap kah pulang, jangan jara paman lah maurut ulun, jara nda jar sidin, tereplek kamar sidin hancur, gantii kada. Sakit diurut, tapi pahaman yang bisa menjawab. Nah, beda lawan kakanakan nang kada pahamnya kada paham pang, lalu kada kawa menjawab. Jangankan tukang urut, rumah tukang urut ja inya melihat muar. Muar tu pang, menangis takutan. Nah, apabila bailmu, paham maksudnya, pasti baamal. Kalau baamal kadada bunyinya bailmu, kada mungkin. Pasti rajin baamal, rajin berbuat kebaikan, rajin memuji Allah, rajin mengagumi Allah. Nah, lalu dari pembicaraan-pembicaraan kemarin, bermula hadis yang pernah disampaikan oleh Rasulullah, ahsanu wa asyrafu wa awdahu, paling bagus kata, paling jelas keterangan, paling hebat arahan dan tujuan, minal kull, dari semua yang kita dengar kemarin, yaitu Nabi bersabda, satu kata-katanya, al-kaisu man dana nafsah. Orang bauntung dan selamat hidup, urang yang mangalahakan hawa nafsunya. Dua, wa amila lima ba'dal maut, dan menggawi amalan cagar sangu imbah inya mati. Tu urang nang selamat, itu urang nang bauntung hidup di dunia dan di akhirat. Satu, urang nang selamat lawan bauntung, urang yang kawa mangalahakan lawan nafsunya. Nah, nafsu ini sama tahu dah kita. Nafsu itu artinya kisah diri, kisah kepentingan pribadi. Kisah diri, kisah kepentingan pribadi, nafsu ngarannya. Dan nafsu itu, nya tahulah, ada kahandaknya. Terucap di mulutnya Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Nafsu itu berkeinginan handak jadi Tuhan. Artinya, inya nang maatur, kada inya nang diatur. Itu nafsu tu. Sampai saking nakalnya nafsu, Tuhan diaturnya. Moh, ayu ikam. Tuhan, inya, bari ulun duit. Lambat sedikit ja Tuhan membari, merangut. Moh, ini jahatnya nafsu. Karena inya sifatnya, kenakalannya, ana rabbukumul a'la. Inya nang maatur, bukan inya nang diatur. Pokoknya, apa kahandak inya harus jadi, apa kahandak inya harus dikabulakan. Terlambat sedikit, hamuk, apalagi kada dikabulakan, bemamai. Itu nafsu. Kisaran nafsu, kisarannya, putaran kehidupan nafsu, inya mahandaki harus jadi, tu nafsu tu. Bila handak harus jadi. Apa nang dikahandakinya? Sugih dan ingin dihormati. Menurut dia, sugih itu yang bagus, miskin kada. Menurut dia, dihormati itu yang bagus, dihina kada. Ni kahandaknya, ni keinginannya, itu nafsu. Ya julun semalam di majelis, kalau orang kota tu lah bapender lawan orang desa, ujar urang kota nyaman urang desa, ujar urang disa nyaman urang kuta. Jadi jar urang kuta nyaman nyawa urang nang di desa, ujar urang disa nyaman nyawa nang di kota. Kalau kita jadi penengah nang bahual badua ni gampang. Kanapa jadi gampang? Si urang kota mamadahakan urang desa nyaman, artinya masih ada nang mamadahakan orang desa ni nyaman. Nah, orang desa mamadahakan orang kota yang nyaman. Jadi jar kita nyawa masing-masing kada melihat kenyamanan masing-masing, itu aja salahnya. Gampang kita. Ujar nang kawin, sakalinya nyawa jar nyaman bujang pada kawin, jar nang kawin. Tapi jar nang bujang, nyaman kawin pada bujang. Itu pandangan. Lalu behual bedua, kita menengahi misalnya, ujar kita, eh nang bujang bersyukur, sebenarnya nyaman ada di awaknya ma. Eh nang kawin bersyukur, kenapa nang nyaman ada di awaknya ma, gampang. Karena bedudua saling memandang nyaman. Tapi ketika sebuah permasalahan timbul, ujar urang miskin bagus sugih, ujar urang sugih dasar bujur. Ayo ikam, kita menengahi abut nih, ngalih. Amun nang tadi kita padahakan nyawa nyaman aja jua, kenapa nyawa kada melihat banar ai. Tinggal nyawa aja lagi bersyukur, ada nang nyaman di awak nyawa, nang bujang mintu jua, nyawa nyaman, nyawa nyaman aja. Kenapa? Ini buktinya orang kawin madahkan nyawa nyaman. Syukuri dulunya kebujangan nyawa. Nah, tapi ketika miskin lawan sugih, sudah timbul pemahaman yang luput. Apa nang luput? Ujar urang si miskin, bagus sugih. Ujar urang sugih kita takuni, kayapa gih? Dasar bujur. Kita yang menengahi ingin menyampaikan miskin itu mengandung kebaikan, miskin itu mengandung hikmat, dimusuhinya, maka memusuhi bedudua. Kada dibelanya pendapat kita, kada diterimanya pendapat kita. Siapa? Itulah nafsu. Inya tahunya sugih nyaman, miskin itu kada. Nah, itu nafsu ta, nafsu. Inya handak dihormati, sedikit ikam disinggung, hamuk membawakan parang. Itu nafsu ta. Nah, jadi belajar di majelis taklim, di pondok-pondok pesantren, belajar. Apa gerang nang dikaji? Membunuh nafsu. Ni pang nang dikaji. Nafsu ni nah dimatii. Kayapa guru jar? Mamatii nafsu. Nah. Mamatii nafsu, ulama telah berkata, qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah. Pandanglah dengan satu pandangan, nafsu itu tidak memiliki apa-apa. Kita harus mengalahkan nafsu, memadahi nafsu maksudnya. Eh nafsu, nang jar nyawa, nyawa handak minta puji, handak minta sugih, nyawa tu kada bisi apa-apa. Nyawa kadada bisi apa-apa. Kadada, kadada. Kelebihan di awak nyawa tu kadada. Kadada. Dari karena itu, betulkanlah pandangan. Betulkanlah rasa. Rasa sugih, bunuh. rasa sugih tu. Dada di awak kita ni asa sugih. Sugih nang apa sugih? Utang aja menyeraput. Nang betuyuk jua beisi duit, sugih lah? Kada. Kada sugih jua. Siapa membari? Allah Ta'ala. Nabi Sulaiman orang yang katuju membari makan. Siang malam itu katuju memakani, meminumi, menulungi lawan urang. Akhirnya Allah melajari lawan Nabi Sulaiman agar merasa, jangan merasa meongkosi, jangan merasa membari makani, jangan merasa menulungi. Nabi Sulaiman meminta kepada Allah agar handak memakani binatang-binatang pulang. Oh, jar Tuhan, ayo, ayo, ayo. Siapakan, jar Tuhan, dah nang maundang tamu nyawa seminggu. Ha, jar Nabi Sulaiman. Banyak kah? Aja tenang aja, siapakan makanan minggu. Bagawian. Pokoknya makanan tu nang masak itu harusnya tahan seminggu dimakan. Dikiau Tuhan seikung iwak. Wak, wak, jar Tuhan. Keluar am. Napa Tuhan? Sulaiman bapangantenan. Undangan. Napa? Makan nyawa sana. Siap seberataan makanan. Blup taguknya. Adakah lagi, jinya. Takajut Nabi Sulaiman. Ha, jar Nabi Sulaiman, kada kanyang ja kah? Ini sepertiga ja hanyar, jinya. Astagfirullah, jar Nabi Sulaiman. Ya Allah, betapa Engkau yang kaya. Betapa Engkau yang memberi ongkos, memberi makan kepada seluruh makhluk, bukan ulun. Bukan ulun. Rasa-rasa timbul sorang nang maongkosi, rarasa timbul sorang nang mamakani urang. Jadi jar Nabi, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Nah, nang anum-anuman nih, bah, rasa bungas muha. Tu nang dibujulakan rasa tu nah, rasa bungas, bungas di mana? Asalnya napa garang muha nih? Mene. Bau mahung. Mene, tahu kalo mene? Nah, mun kada suah melihat mene, coba mengocok dulu kaytu. Melihat tuh mene. Kadada haraganya. Rasa. Bila sudah pandangan merasa diri beisi, ini rasa. Lalu timbul permintaan, nah ini nafsu nih. Pandangan merasa diri harat, merasa diri hebat, maka timbul kahandak namanya hawa, yang disebut hawa nafsu. Hawa, keinginan apa? Minta dipuji. Nya rasa nang bicara tadi, memandang sorang harat, memandang sorang hebat, memandang sorang alim, memandang sorang sugih, memandang sorang jagau, lalu timbul aja kahandak. Nah, kahandaknya nang timbul dari pandangan tadi disebut kahandak ini hawa nafsu. Apa nang dikahandakinya? Pujian, sanjungan, kehormatan. Ini nang kita bunuh. Terus apa? Setelah kita memandang kada bisi apa-apa, lalu kada bakahandak. Siang malam pagi sore, siang malam pagi sore melatih. Unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa. Nang bujur beisi apa-apa, kelebihan, kemuliaan, kebesaran Allah. Nah. Allah. Maka kalimat Allah itu yang memati'i nafsu. La ilaha illallah. Nah, kita dari kecil, dari masa muda, nafsu kita masih hidup. Apa arti masih hidup? Memandang diri bisi kelebihan. Nah, ya kalo hidup kalo. Memandang diri alim, nah hidup kalo. Memandang diri sugih, nah hidup kalo. Memandang diri bisi kelebihan, nah hidup. Nah, dimatii, kayapa cara mematiinya? Jangan dianggap beisi itu. Mudahan paham. Ini awal sebuah perjalanan. Nah, jadi mari kita merasa kada bisi apa-apa. Nah, dah kada bisi apa-apa. Nah, jadi belajar di mana? Di pondok. Di mana? Di majelis taklim. Di mana? Di tempat-tempat tuan guru. Dan alhamdulillah, pondok sudah menyiapakan segala kurikulum yang isinya satu di antaranya ya ini, qatlun nafsi. Jadi, berhasil seorang santri pertama keluar dari pondok pesantren, dia telah membunuh nafsunya sendiri. Itu nang lulus. Itu nang wisuda hakiki. Tapi kalau maaf-maaf keluar dari pesantren, oh, masya Allah, balum lulus saja koyo. Bulan Ramadan bulik ke kampung, di langgar duduk di peimaman sudah. Balum lulus, koyo banar sudah. Oh, duduk di peimaman, jadi jenang urang. Urang bujur jua pang jar urang. Bujur aja inya jar jadi imam kena, kenapa? Inya di pesantren, inya bisa segalanya. Kada wani pang urang menagur, bujur jua. Bacaannya bagus, fasih, bujur aja jua. Sembahyangnya pas saja, tapi inya belum mematii nafsunya. Inya masih merasa harat, inya masih merasa hebat. Justru itu inya meminta dipuji, minta disanjung, minta dimuliakan. Sampai lulus, ya nang lalu, beuh, mudik kaya istawu, ujar. Istawu sufufakum, ujar. Di hulu sungai nih. Caka bahasa Banjar aja gin kada apa-apa jua. Ratakan saf tuh. Nah, selesai am. Istawu, istawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Kada paham ja kai. Iya. Kadang-kadang karena merasa harat, merasa hebat, menampilkan, melihatnya rasa, lalu gatal handak menampilakan, gatal handak menampaiakan, gatalnya gatal nih, kam ngalih mun kada digaru. No, hanyar bisa sedikit belajar bahasa Inggris, bulik ke rumah, "Good morning, Fafi." Nang abah ni urang kada sakulah. Nang ngaran inya gatal, gatal. Nya gatal. "Good morning, Fafi." Bujur ai jar sidin, di got banyak nang kuning. Nah. Cur jar sidin. Ini gatal karenanya belum membunuh nafsunya. Rasa harat, rasa hebat. Hah? Kada kawa beranai. Allahyarham Guru Seman datang dari Mekah, 15 tahunan mengaji di sana. Beberapa guru, wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, guru-guru beliau, bulik ke kampung. Ya Allah, baca doa, tapuntal-puntal. Ini tu gin kada menampil, bahuma, manangis nang kuitan. Inikah hasil menuntut? Ada kita, ya Allah, balum tamat, sudah duduk di peimaman. Atau nelepon anu ketua langgar, "Kena lah, sembahyang Isya lawan tarawih unda jadi imam, bila kada nda guyang tihang langgar." Gatal, handak menampilakan tu gatal. Gatal banar. Gatal tu pang. Oh, bilanya kada menampilakan, gatal ngarannya, kayapa gatal mun kada digaru, kada ampih. Nah, itu pertama. Pertama-tama membunuh nafsu dulu. Ini urang buntung, urang selamat. Nah, belajar, belajar. Nah, hasilnya, ciri nafsunya telah baik, berubah dari nakal menjadi bagus, dari rigat menjadi suci, satu, dipuji dan dihina kada masalah lagi. Dua, diberi ataupun kada oleh Allah kada mempermasalahkan lagi. Kenapa? Karena hawanya telah tiada. Hawa nafsunya telah mati. Inya rela diatur daripada mengatur. Inya rela menerima dari harus umpat campur. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Inya yang harus belajar mengerti Allah, bukan Allah yang harus mengerti inya. Ini nawa, hawa nafsu mati ni. Dibari Tuhan, alhamdulillah. Kada dibari Tuhan, pasti ada hikmatnya. Inya belajar ngerti, kada mau mangarasi lagi, kadada lagi. Kenapa? Karena Tuhan hebat, Tuhan segala-galanya, Tuhan bijak. Ini nang mati nafsu. Nah, jadi cirinya kita pulang nafsu masih hidup, pertama panyinggungan. Nah, hanyar dipender urang, padahal urang kada menuju sorang jua, nyawa majar handak aja. Nyawa nyinggung handak ah, peleng neh jar. Nah, panyinggungan banar. Orang penceramah berbicara tentang kada sembahyang, dosanya gonol, dosanya anu, gonol banar. Inya ni tebarungan kada sembahyang. Bah, guru tu jar manyinggung unda jar. Hah? Padahal sidin kada tahu kada lawan itu. Kenal kada, bedapat kada, ngarannya ja kada tahu. Sidin umum aja mahambur uyah siapa luka padih. Ya, bah, kadada beistilah jua menuju siapa kadada. Wah, hambur ai uyah, kena padih. Wah, guru tu jar munting unda. Kadada, majahatnya pang sangka. Jahatnya madahakan urang maistilahakan mahambur uyah kada inya kadada. Urang merangut hamuk. Padahal muhanya dasar kaya itu. Aslinya tuh. Inya ni kada pernah senyum. Unda nyawa jar menawai nyawa senyumnya, nyawarnya kaya itu ja. Dasar muhanya kaya itu. Dari sononya. Kaya patung tuh, kaya apa nono. Nah, kita belajar ngerti orang, bukan kita yang harus dimengerti. Kalau mau dimengerti, masih ada permintaan. Bila ada permintaan, berarti ada perasaan kelebihan untuk meminta sesuatu. Minta dihormati, berarti merasa lebih lagi. Minta dimuliakan, minta diagungakan. Wah, tuan guru datang saruan, andak urang di padang sandal. Mudahan kampung ni bala turun di situ. Kada baadab lalu lawan tuan guru diandaknya di padang sandal. Nah, ni tuan guru nang masih punya permintaan. Kenapa jadi minta permintaan? Karena merasa kelebihan. Urang maandak di padang sandal, kahandak sidin dititi laman. Bamamai, bulik ke rumah bini nang dimamai sidin. Bungul banar manya ai jar. Apa ja nang manya? Ya tu kada baakhlak kampung di sini jar. Neraka seberataan. Apa? Mun berataan neraka ja nang bini tebuat ulun, kada, kada ikam kada jar. Nah. Hah? Iya kah? Iya kada? Nah, jadi satu, dua, sekolah, hadir di majelis, satu, membunuh nafsu agar merasa tawaduk, kada merasa bisi apa-apa, kada meminta apa-apa. Dua, wa amila lima ba'dal maut. Orang yang hadir di majelis, satu, keberhasilannya mampu membunuh nafsu, yaitu rasa-rasa harat, rasa-rasa hebat, bunuh, hingga menghilangkan permintaan. Tiada lain yang dikejarnya sekarang, bahwa yang hebat Allah, dia harus mengagumi dan mengerti Allah. Inya nang mengerti Allah, bukan Allah yang mengerti inya. Mati tu sudah nafsu. Dua, wa amila lima ba'dal maut. Hadir di majelis, sekolah di pesantren, ada beisi ingatan. Imbah mati ni dipikirakan. Imbah mati. Imbah mati ini nah dipikirakan. Cobalah kita nang bungul, nang lagi anum, tambuk, oon. Coba, coba, coba kita membungulakan kisah diri kita ni dasar bungul. Lagi anum kita mengejar sebuah cita-cita. Apa cita-cita kita? Handak sugih. Bagi kita sugih keberhasilan. Terus becari, beusaha menghitung duit dengan jumlah yang banyak, itu adalah kebahagiaan. Ada lagi nang seikung handak minta dimuliaakan. Kisaran kita dunia batehe mahabbat nih. Kita kada pernah berpikir akhirat. Apa pikiran akhirat yang pertama? Nah, pertama-tama akhirat yang kita pikirakan, terutama di usia senja, masa tuha, umur 50, pernahkah kita menghitung dosa yang selama ini kita menghitung nota? Siang malam nota aja nang dihitung, berapa hujungan, berapa kerugian. Lihati peti besi, berapa betambahnya, lihati rekening, berapa betambahnya, itu aja. Kada pernah tepikir berapa dosa nang unda gawi. Itu ciri urang akhirat. Orang dunia kada pernah menghitung berapa dosa. Nya asal sugih ja, ha, duit masigit gin tutuinya. Nya asal sugih. Kada bagaduh. Korupsi gawinya, kenapa? Inya asal sugih. Itu cita-citanya. Itu keinginannya, sugih. Nah, mana menghitung dosa? Dada. Tahalang kata bujur ka bacari harta tu, nang penting sugih. Ujar urang wahini yang penting penampilan. Wah, ayo ikam. Heh, iya. Gara-gara handak penampilan, dunia. Gara-gara handak sugih, dunia. Akhirnya kada menghitung dosa. Orang kada menghitung dosa berarti kada ingat akhirat. Hitung dosa aja dulu. Unda ni nah maambil duit masigit, badosa kah kada kah? Nah, itu orang akhirat. Amun orang dunia, unda ni bila maambil duit masigit sugih, trak diambilnya. Nah, itu orang dunia ta. Nah, urang di luar tu nah ada sandal nang pina larang tu. Unda munnya maambil nang sandal nini kawa unda jual kena larang, anu dapat duit nih nyaman, ni dunia. Amun urang akhirat, unda maambil sandal ni nah, badosa kah kada kah? Itu urang akhirat. Wa amila lima ba'dal maut. Kedua, kita hadir ke majelis, kita sekolah di pesantren, buah nang kedua, kita berpikir, ini dosa kah kada? Ini pahala kah kada? Bukan sugih, bukan miskin, bukan banyak duit, bukan sedikit duit nang dibahas, tapi ini pahala kah dosa kah? Ini gunanya sekolah. Ini gunanya belajar agama. Nah, apalagi nang usia senja nih, udah tasbih aja lagi di tangan, astagfirullah, astagfirullah. Bahari nota aja nah ini. Nota pertama catat, nota kedua catat, nota ketiga. Ah, bungul kurang jar. Nah, bungul jinya ya. Nah, jar, nah, nah, manya, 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 jar. Tahun ni manyai kita ja, kada tapi bahujung manyai, jar. Kada bahujung napa ja umanya. Makan anu, lohan tiap hari. Anu, arwana tiap hari. Kada bahujung nang apa. Eh, ilah ja bungulnya aku ni, jar. Kapan kita menghitung dosa? Jiwa yang nakal, yang merasa kada pernah berdosa. Ulun dipinjami misalnya, sebuah mobil, disuruh untuk menggunakan kepada kebaikan. Yang menjulung pasti senang kalau ulun menggunakan kepada kebaikan. Saat membulikakan, biarnya tegepak, biar teranjah, asal demi kebaikan ulun menggunakan, ampunnya kada papa. Sekarang semua kita dipinjami mobil. Nih, awak. Ini kendaraan. Roh kita ini dikasih jasad. Jasad ini seperti sebuah mobil mewah yang dikasih oleh Allah Ta'ala. Nanti ada saatnya kita mengembalikan kepada ampunnya. Sekarang saat mengembalikan, Bannya tapacul, lampunya pecah, businya tahambur. Beranikah kita membulikakan? Jar sidin, naninya jasad, kendaraan, bawa ka wadah unda. Tunggang, bawa ka wadah unda. Sekali ja kita membawa ke lain, ya nang meranjah pohon. Oh, malam minggu ke manakah? No. Nini membawa kendaraan nang salah nih. Oh, semakin dingin, semakin malam. Bujur ai mun siang panas pintar ai. Ke mana membawa kendaraan? Teranjah puhun, tegepak, tapi kada kebaikan. Bulik maatarakan, anu ampun pian pecah, anu nah lampu bannya tapacul, bungul jar sidin. Orang-orang akhirat berpikir, ni membulikakan awak ni kaya apa? Ni membulikakan awak ni kaya apa? Ada sebait kata pun dipertanggungjawabkan. Apa jawabannya? Istighfar. Lakasi menghitung dosa saat senja telah tiba. Jangan pernah lagi menghitung nota lebih dari menghitung dosa. Silakan menghitung nota, tapi ingat berapa dosa yang sudah kita gawi. Tangan ni suah menempeleng urang, suah mengucik kemaluan urang. Tangan, burit urang dikuciknya. Ni tangan, ni mata, Allahu Akbar. Berapa kali mehintipakan acil mandi. Ni lampu mata nang ini pecah, taranjah acil. Lebih dari itu, saat mehintipakan ancil mandi, no, tangan mengocok. No. Tahangkup pulang nang benda nini ka puhun, artinya talanggar nih. Hah? Berapa dosa? Satu dosa. Kalau Allah menghukum, tak ada seorang manusia yang menyandang hukumannya Allah. Apa jawaban paling bijak? Akui dosa, minta ampun kepada Allah. Ari udah senja, jangan menghitung nota. Jangan bepikir sugih lagi. Silakan bepikir sugih, tapi sertai ni jangan lupaakan unda ni betuyuk dosa. Coba maungut nah. Mau tu menangis. Dulu ketawa-ketawa karena sugih, dulu bersenang-senang karena punya harta yang banyak. Kada pernah tepikir dosa, berapa dosa nang digawi, betuyuk. Belum dosa lawan kuitan, belum dosa lawan kawan, belum dosa lawan jiran, belum dosa lawan urang, belum dosa lawan Allah. Ya Allah, ampuni ya Allah, ulun nang salah, kadada orang yang menjerumuskan ulun, ulun jua ai nang salah. Ulun minta ampun ya Allah, kadada orang yang membawa ngajak ulun nakal, kadada, ulun nang salah, ulun nang salah. Kedatangan kita kepada Allah dengan jujur seperti itu, Allah sendiri ingin meminta kejujuran. Selama ini ulun kadada salah Tuhan ai, kadada, minuman kada suah, maobat kada suah, ulun urang baik, wali kutub. Kapan menghitung dosa? Kapan? Wa amila lima ba'dal maut. Melakukan amal, memikirkan sesuatu apa sangu bakal imbah mati. Ini kada pernah bepikir imbah mati, kada pernah. Nah, ini gunanya sekolah di pesantren. Ini gunanya hadir di majelis. Satu, membunuh nafsu. Dua, menghitung dosa. Dosa betuyuk. Karena menurut ulama, awal suluk di antaranya yaqdhatul qalbi, hati mulai sadar bahwa betuyuk dosa nang digawi. Batuyuk, kada sedikit lagi, batuyuk. Kepada nang sudah pernah melacur, lakasi menghitung dosa. Ya Allah, ampuni dosa ulun, itu arti menghitung. Ampuni ya Allah, kadada nang salah, ulun jua ai nang salah, ampuni ya Allah, ampuni, ulun kada handak lagi. Allah ampuni dosa dan kesalahan. Jangan merasa, ya Allah, ulun terpaksa. Nah, jar Tuhan. Kenapa kada mau mengaku salah? Kenapa membela diri? Akui ulun nah salah ya Allah, ampuni ya Allah. Datang kepada Allah dengan kejujuran. Tersebut dalam sejarah, asalnya puasa itu berapa? Magrib, babuka, imbah isya imsak. Itu awal. Awal puasa disuruh zaman Rasulullah. Terjadilah kesalahan yang dilakukan oleh Sayyidina Umar, tegawi bini imbah imsak. Datang sidin ke Rasulullah. "Ya Rasulullah, ulun minta rela, ulun salah. Ulun tetutui bini," mintu aja bahasa Banjarnya. "Nah, ulun kayapa hukumannya? Kayapa salahnya nih ini nah?" Nah, setelah Sayyidina Umar melapor, ternyata sebelum-sebelumnya hampir kebanyakan orang Makkah jua menggawi. Cuma kada melapor. Kenapa? Supan. Atau apakah kada tahu jua. Lalu Allah mendatangkan perintah, berbukalah ketika adzan magrib, si imsak ditunda menjelang subuh. Kenapa Tuhan meolah aturan pertama magrib bebuka, imbah isya sedikit imsak? Tuhan handak mengetahui siapa paling jujur mengaku bersalah. Siapa? Siapa yang dengan tulus mengaku salah? Siapa? Orang pertama yang datang kepada Rasulullah, Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Maka dipujilah oleh Rasulullah Sayyidina Umar. Mbah sudah sidin bakuya, jadi jar nang seikung, "Ulun kaitu jua rancak lagi." Nah, nang seikung pulang, "Ulun bilang tiap malam ya Rasulullah." Mbah sudah Sayyidina Umar memulai, sakalinya bilang hampir samakahan. Bujur jua, ikam bayangakan, magrib babuka, imbah isya imsak, baroko tu dua bilah ja. Babila tarawihnya ya? Nah, Allah mau tahu siapa yang jujur. Nah, coba kita dipadahkan orang ahli maksiat, jangan tersinggung karena kita telah lama menilai diri kita ahli maksiat. Kita dihina orang, dianggap orang ahli neraka sekalipun, mungkin kita kada harus tersinggung karena kita telah menilai mungkin diri kita ada benarnya ahli neraka karena dosa-dosa nang kita lakukan. Kalau kita tersinggung malah membela diri, unda kada ahli neraka, modal apa nang kita bawa? Modal apa? Ayo, kelebihan apa nang kita bawa? Nah, jadi nang anum-anuman, mari berjuang, sekolah, belajar di majelis taklim, bunuh nafsu. Dua, jangan pernah melupakan menghitung dosa. Jadi bila handak baapa-apa tu ni badosa kada itu. Amunnya ni handak harus sugih, kayapa caranya sugih, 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 kada bapikir badosa kada, ini urang dunia. Ada orang nang sekolah, belajar agama, hadir di majelis, ada masuk di kepalanya, ini badosa kada. Ini gunanya. Wa amila lima ba'dal maut, inya melakukan sesuatu untuk bekal setelah kematian. Apa? Kita kada perlu mengharap surga lebih utama. Nang penting dosa kita ni nah kada terbawa mati. Kita hitungi ja mat. Sehari sebuting dosa, umur sudah 50 tahun, 360 kali lima, berarti berapa? Nah, lima kali enam, nol tahan tiga. Nah, 15 tambah tiga, 18 apa tuh? Nah, 360 kali 50, 18.000 lah. Nah, 18.000 dosa dihukumakan Tuhan lima buting aja. Sesengot hangit. Awak hangit. Ayo. Ini lima aja, belum ke 18.000-nya dihukumakan Tuhan. Tuhan ampuni ulun, ulun mengaku salah, ulun nang salah, ulun nang berdosa. Bahkan saking akhlak mulianya mereka lalu kemudian, "Ya Allah, ampuni nang lain jua, ampuni nang lain jua, jangan kau hukum yang lain." Sama-sama berdosa, sekarang jalan keluarnya memintakan ampun buat diri dan kepada orang lain. Kada menyambati, kada menghina. Mun seorang bakunat jua, kada boleh nyambati kunat urang. Sama aja ti bakunat jua. Pangantutan banar ini jar. Sekalinya seorang pangantutan jua, kada usah menyambati urang. Dakum ya. Dakum. Ya. Ya. Bilang 5 menit bakantut. Menyambat ya, pangantutan menan nih jar. Salinya inya ara balum 5 menit dakum. Sama aja mun bubuhan pangantutan jua kada boleh sasambatan. Apalagi mun inya bakantut urang siup baginnya. Bau banar berarti kantut. Bom atom kau ledakkan ya tata. Samut tahamburan. Dagum uma samut tegana seberataan nah. Untung mbah diitihi kenapa jadi selamat kada siup samut, kawanannya siup samut bemasker. Allah, Allah. Wal ahmaqu, urang bungul nang balum lulus sekolah, sekalipun sekolah, orang bungul nang balum mengerti ilmu walau hadir di majelis, man atba'a nafsahu, orang yang tunduk kepada keinginan nafsu, kada kawa lagi membunuh nafsu. Wa man atba'a nafsahu hawahu. Rasa harat minta dipuji. Maka inya berusaha untuk meminta pujian itu dengan cara bagaimanapun dia tampilkan kelebihannya. Demi apa? Demi nafsu dan keinginan. Ini nang ahmak, ini orang belum alim, ini masih bodoh. Wa tamanna 'ala Allah. Urusan dunia behimat, urusan akhirat dia berhayal-hayal. Kena mahadang tuha, kena mahadang kada sibuk. Hayal aja. Mahayal. Harusnya paling kada mudah-mudahan kita di masa umur sudah 40 tahun ke atas itu mungkin sudah senja. Asar sudah tiba. Mari menghitung dosa. Di tengah malam, sembahyang tahajud, sujud terakhir bahasa Indonesia, tapi di dalam hati minta ampun behimat kepada Allah. Setengah jam lebih kita sujud kada jadi masalah. Semakin lama sujud, semakin dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan kita menghitung dosa? Setelah lama kita menghitung nota. Kapan kita menghitung dosa? Setelah lama kita menghitung harta. Kapan? Bahkan ketika becari harta, kita kada kenal dosa. Bahkan ketika kita becari kesugihan, kita kada pernah menanyakan ini dosa apa kada. Dulu di zaman kita bodoh, sekarang alhamdulillah kita berpikir bedosa kada, salah kada. Nah, sampai akhirnya kekuatan hati ini salah, kada ja kita, walaupun kada beduit. Ini salah, kada ja kita, walaupun mungkin itu beban bagi kita. Tapi yang penting kada salah. Tuhuk sudah dosa kita gawi, banyak sudah. Bebinian, bebinian nang dahulu bebuka aurat, ya Allah, jangan siksa ulun, ulun nang salah ulun, jangan lagi membela diri, ulun yang salah ya Allah, paha ulun tampayakan, susu ulun tampayakan, minta ampun ya Allah, minta ampun. Kapan itu, kapan? Ini nang ngaran urang beuntung dunia dan akhirat. Mudahan, mudahan tengah malam kah habis sembahyang, maklumlah bahari-bahari nang dasar bungul lawan salah jua. Ngaran aurat tu bilang iih aja. No, bebinian ni paha ditampayakan, susu saballah kelihatan, saballah kelihatan. Ada gagampangan, nah, kutang tu bebayanya. Jadi andakan tali kutang tu pas dipentel susu sini nah. Jadi saballah kelihatan, saballah kelihatan. Jangankan nang bubuhan santri, tuan guru ja mandi wajib melihat ini. Tuan gurunya mandi wajib, apalagi santrinya, saku pada mengocok seberataan bisa. Maka pulang beistilah pulang nah, mengompa susu nih supaya gonol, ditatampayakan. Nah. Ya Allah, gulu, nah, tukang beca berapa kali tecabur. Urang membeca tu melihati muka, sidin melihati nah. Jagui jar taranjah. Hanyar sidin, astagfirullah jar sidin. Melihat anu gulu bebinian kada astagfirullah, bataranjah beca. Astagfirullah jar sidin. Makanan di ranjah polisi pulang. Oh, kasihan polisi. Lagi ma-SMS di ranjahnya. Nah, kita ni mati pang. Jaka kada mati, ayu ja. Kada perlu mikirakan dosa. Baapa jua mikirakan dosa. Hah, mati. Hah? Kita bukan orang pertama nang mati. Jaka kita nang pertama nih, kadada nang matiannya balum. Lalu jar Tuhan, kena nyawa mati, bisa ragu kita. Bujur jua kah? Nya kadada nang matinya balum. Bujur mungkin ragu. Ini kita bukan orang pertama nang mati, berarti mati tu bujuran. Ih, kampung kematian. Kula mati, bujuran sakalinya mati bujuran. Kada encaan, jakanya kita pertama urang nang mati, baluman ada nang mati, bolehlah ragu. Dan yang kedua, kita ni menunggu dari Nabi Adam sampai kepada abah kita, semua telah mati, tinggal guluran, giliran kita. Abah meninggal, kai meninggal, datu meninggal, sampai ke Nabi Adam. Sekarang nah hidup kita, berarti giliran siapa? Kita. Nunggu ja lagi. Abah hidup, boleh jadi giliran abah, mbah tu hanya kita. Ni abah mati, kai mati, datu mati, sampai ke Nabi Adam. Sekarang nang hidup kita, tunggu. Nunggu we lagi. Nah, astagfirullah, astagfirullah, ampuni ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Ya Allah. Kita terbiasa pang lah bila berbuat baik, oh, membanggakan kebaikan. Tapi kapan kita merasa bersalah di hadapan Allah, meminta ampun atas dosa dan kesalahan? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Surga Firdaus kada pantas, neraka itu yang pantas, tapi jujur kada tahan. Fahab li taubatan, ampuni ulun ya Allah. Ini orang akhirat. Orang yang telah mencoba menghitung dosa, mengisi waktu, mencoret-coret dosa yang digawi berapa buting. Fahab li taubatan. Mulut pun berkata, ampuni ulun ya Allah. Ampuni ulun. Waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azim. Sampai kalimat ini dibaca bila hari Jumahat, imbahnya bewirid tah lima kali, fadilatnya husnul khatimah. Kenapa? Ya wajar, karena orang ini telah mencoba menghitung dosa. Berarti memulai kehidupan akhirat. Yang selama ini dia hitung sugih, nota, berhasil, sukses, jadi ini, jadi itu, itu aja nang dihitung. Sekarang dia telah mencoba, fahab li taubatan, waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Nah, mudah-mudahan ada waktu bagi kita, satu, berjuang untuk membunuh nafsu. Ndak ada kelebihan. Apapun kata-kata yang keluar dari pikiran yang merasa hebat, merasa alim, merasa sugih, itu nafsu yang harus kita bunuh. Cara membunuh, jangan dibenarkan. Jangan didukung ucapannya itu. Kada bujur ja kita. Lain dusta penderan nyawa. Ini sekolah kita, ini majelis kita, supaya itu kita dapat. Yang kedua, wa amila lima ba'dal maut. Kita mencoba menghitung akhirat. Apa hitungan pertama? Mari menghitung dosa sebelum menghitung pahala. Setelah itu, hitunglah pahala. Berapa kebaikan yang pernah kita lakukan? Kebaikan. Yang kebaikan itu upahnya hanya di negeri akhirat. Para aulia, orang saleh, ketika berbuat baik, diupah di dunia sini, mereka coret itu kebaikan. Apabila mereka berbuat baik, diupah di sini, mereka coret itu bukan kebaikan, kata mereka. Yang benar-benar kebaikan, upahnya kena di negeri akhirat. Belum lagi itu, level kita, level kita hitung dosa. Minta ampun kepada Allah. Tengah malam atau di siang hari. Kemudian, ya waladi katsiran ma ahyatal layaliya bitikraril ilmi wal mutala'ah. Nah, jadi mudah-mudahan dengan hari jadi santri, hari santri, Yang tadi kata beliau, pasantren itu diakui dalam dunia pendidikan yang punya kehormatan jua, bukan sekedar pendidikan yang berbeda dengan pendidikan-pendidikan yang lain, sungguh luar biasa. Namun, sebenar-benarnya ialah belajar dan terus belajar. Apa yang dicari? Ya, ilmu itu sendiri. Ilmu itu sendiri. Bukan mencari harta, bukan mencari pujian. Ilmu itu lebih berharga dari segala-galanya. Syekh Abdurrahman Siddiq Safat, Tuan Guru Safat, beliau menulis dalam kitab yang kurang lebih maksud dan pahamannya, sepengetahuan aku, tidak ada pangkat yang lebih tinggi setelah pangkat nabi dan rasul selain pangkat ulama. Maka dari karena itu, kata beliau, tuntutlah ilmu lebih dari segalanya. Mengejar ilmu melebihi mengejar harta, mengejar pujian, mengejar sanjungan, mengejar ilmu lebih dari mengejar harta. Dalam kitab Ibnu Athaillah berkata, ulama mereka adalah pelita dalam kehidupan. Mereka adalah penyejuk jiwa, penenang hati. Yang sakit di zaman dulu ketika melihat ulama tidak lagi berpikir untuk sehat sebagai jawaban, karena mereka telah menemukan ilmu adalah jawaban, bukan sehat. Ketika memandang ulama di zaman dulu, sehat sudah hati. Ketika memandang ulama di zaman dulu, ketika miskin, sehat sudah hati. Dan mudah-mudahan sampai sekarang majelis-majelis di Banjarmasin yang punya masalah, yang punya ini, punya itu, hadir di majelis, paling kada, kada lagi mencari jawaban karena telah menemukan jawaban. Kada lagi memikirkan ketika sehat harus apa? Ketika sakit harus sehat, ketika miskin harus sugih. Kada. Yang penting jawaban telah ada, tapi tetap berusaha. Yang bedagang tetap, yang behuma tetap, yang bejualan tetap. Mudahan majelis-majelis di Banjarmasin di mana pun berada itu menjadi jawaban bagi semua masyarakat. Mereka tidak lagi mencari sakit, jawabannya adalah sehat. Mereka tidak lagi mencari miskin, jawabannya sugih. Mereka telah menemukan di majelis satu jawaban, kada harus sugih telah bisa mengatasi kemiskinan. Kada harus sehat telah mengatasi akan sakit dan garing. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan dengan berkat acara hari jadi santri, mudah-mudahan kita semua sadar bahwa sesungguhnya menuntut ilmu itu penting, dan jangan malas, jangan pongoler, dan sekaligus jangan takutan. Hai para orang tua, kita sama-sama mencoba meyakini, kita menjulung anak kita sekolah di agama khususnya, makan apa inya kena, makan jawaban, dan itu yang benar dalam kehidupan. Inya kada perlu makan duit, inya kada perlu makan harta, inya makan jawaban. Apa jawaban? Pemahaman dan pengertian. Setelah dia dapat paham, dapat mengerti, dia tidak punya masalah. Kalau sudah tidak punya masalah, dia tidak mempermasalahkan masalah. Dan itulah jawaban hidupnya. Insya Allah, beduit inya tersenyum, kada beduit inya akan senang jua. Karena apa? Inya telah menemukan jawaban. Kita yang salah. Kita orang dunia yang mengkhawatirkan anak. Kalau unda sekolahkan pesantren, makan apa inya kena? Kita bicara makan, kita bicara harta, kita bicara dunia. Ini kesalahan kita. Kita utak bekisar tentang makan, tentang minum, tentang harta, tentang baju, tentang rumah. Ilmu ini kita suruh anak kita menuntut, bukan untuk itu seharusnya. Harusnya, nak, ikam sekolah, ikam belajar. Apa? Jangan kaya abah bungulnya. Abah maanggap makan harus dengan harta, minum harus dengan harta, dengan dunia. Nak, sekolah agar ikam tahu. Kenapa? Ya, karena rasa telah menjawab, karena ilmu telah memahami kehidupan. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.